PNTL konsege rejistu kazu asidente hamutuk sia ne'ebé akontese durante loron boot Páskua. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha Eskuadra Dom Aleixo, Aimutin, Dili, segunda-feira, loron 21 fulan Abríl tinan ne'e. Tuir nia, planu operasaun ne'ebé hala'o iha terrenu durante tempu Páskua, hahú husi Kinta-feira Santa to'o Domingu Resurreisaun, PNTL rejistu kazu asidente no insidente hamutuk sia. Husi kazu asidente ne'ebé akontese durante Páskua ne'e, entre motór ho karreta, nune'e mós motór ho motór. Aleinde ne'e, tránzitu sira mós halo checkpoint durante Páskua, no konsege prende motorizada hamutuk 119. Hirak ne'e tanba viola regra tránzitu, hanesan la uza kapasete, la iha dokumentu, kontra sinais tránzitu, inklui la iha asesores. La'ós ne'e de'it, durante tempu Páskua, tránzitu mós prende motór kanu resin hamutuk 10, ne'ebé daudaun ne'e asegura hela iha Komandu Munisípiu Dili hodi halo prosesu. Oke, di'ak, Komandu Munisípiu Dili, durante planu de operasaun ne'ebé mak ita hala'o iha tempu Páskua, hahú kedas hosi dia 17 mai to'o iha dia 20, iha Kinta-feira Santa mai to'o iha Domingu Resurreisaun. Iha kazu, iha insidente, no mós iha kazu asidentes. Primeiru hakarak relata katak kona-ba kazu asidentes ne'ebé mak akontese durante Kinta-feira Santa, ho Sesta, Sábadu no Domingu Resurreisaun, hamutuk iha totál kazu asidente iha sia. Iha kazu asidente sia ne'e ne'e, asidente entre motór ho karreta, motór ho motór. No iha mós kazu kona-ba durante ita-nia tránzitu sira halo operasaun, ita prende mós infratór sira ne'ebé mak halo infrasaun, viola regras tránzitu ninian, i balu kapasete la iha, iha balu mós asesórius motorizada sira la iha, hamutuk ita prende iha 119. 119. Iha mós ita, depois ita halo operasaun iha tempu Páskua, ita mós prende motór kanu resin iha hamutuk iha 10. Ne'ebé mak agora daudaun ita asegura iha Komandu Munisípiu Dili para ita kontinuasaun halo prosesu. I tuir fali mai kona-ba kazu insidentes ne'ebé mak akontese iha tempu Páskua, hahú kedas hosi Kinta-feira Santa mai to'o iha Domingu Resurreisaun. Ne'e hamutuk iha kazu 10. Iha kazu 10 ne'e ne'e iha, ita haree husi tipu kazu, kazu DV, violénsia doméstika ne'e mak iha kazu tolu, iha mós kazu arma branka ida, iha mós kazu asaltu ida, iha mós kazu ofensa integridade fízika simples, iha kazu lima. Hamutuk kazu 10 ne'ebé mak akontese, i kazu sira-ne'e balu sira rezolve tuir família ninian, mas iha kazu balu ne'ebé maka keixa ona iha komandu, i komandu kontinua halo prosesu para aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Insidente ne'ebé mak akontese ne'e akontese iha eskuadra, iha postu administrativu Na'in Feto, iha Cristo Rei mak iha kazu ida, no mós akontese mós iha Vera Cruz. Iha kazu ida no mós iha Dom Aleixo. Ita hotu-hotu ha'u informa tiha ona katak ita halo diferensa ba tinan kotuk ho tinan agora. Tinan kotuk kazu ne'e sai maka'as kuaze 2000 e tal. Maibé ita haree fali ba tinan ida ba 2024, 2023 nian mak ohin ha'u ko'alia katak 2000 e tal. Maibé ita haree fali ba tinan 2024, komesa ita redús ona ba iha 1000 e tal. Maibé iha tinan 2025, ita nafatin haforsa ita-nia vizibilidade. Ita haforsa ita-nia vizibilidade liuhusi ita-nia patrullamentu la'o ain, patrullamentu ho karreta, no mós ita uza nafatin ita-nia rekursu esternál sira ne'ebé mak iha, hanesan Konsellu Polisiamentu Komunitáriu, hamutuk ho ita-nia ofisiál polísia suku sira, servisu hamutuk para atu bele intensiva maka'as kona-ba patrullamentu iha bairru-bairru sira. Para atu nune'e ita bele redús krime sira ne'ebé maka mosu iha kapitál Dili. Ita-nia KPK sira ita estabelese ona ba 31 sukus, hamutuk ho OPS sira, ha'u espera katak tinan 2025 ne'e sira servisu maka'as, para atu nune'e ita bele hamutuk ho ita-nia komunidade sira, atu identifika problema sira ne'ebé mak mosu iha bairru laran, iha suku laran, para atu nune'e sira bele, ida ne'ebé mak sira bele halo mediasaun, mediasaun, ida ne'ebé maka krime nian, mai iha komandu para ita halo prosesu. Maibé ita esforsu maka'as para ita halo prevensaun ba krime sira ne'ebé maka mosu iha kapitál Dili. I agora daudaun, ita-nia planu Komandu Munisípiu Dili ninian ne'ebé maka ita trasa tiha ona ba tinan 2025, programa ba kapasitasaun ba membru sira para oinsá maka atu bele halo atendimentu di'ak ho profisionál ba ita-nia komunidade sira. Portantu, kazu ne'ebé akontese iha Kinta-feira Santa to'o Domingu Resureisaun ne'e hamutuk 10, kompostu husi kazu violénsia doméstika tolu, kazu arma branka ida, asaltu ida, no mós kazu ofensa integridade fízika simples lima. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.